Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Я, тыңдап тұрмыз сізді, айта беріңіз. Мен Тараз қаласына хабарласып тұр едім. Бізде бір аптадан бері қала бойынша ыстық суды өшіріп, үйде үлкен кісілер бар, кішкентай нәрестелер бар деген сияқты қиналып жатырмыз. Ауыр сырқаулар көбейіп жатыр. Тиісті органдарға хабарлассақ, мардымды жауап бермеп, әне қосады, міне қосылады деп. Сіздер арқылы осы мәселе бір шешімін тапса деп едік. Рахмет. Рахмет, біз сіздің мәселеңіз жайында құзырлы орган өкілдерінен білуге тырысамыз. Жақсы.